cuatro sonidos. El golpear de las manos en el cuero, como el caballo que galopa con las patas la tierra de nuestros prados y le marca el ritmo a los que lo acompañan. Como un soplo de aire que a veces se contiene y a veces arrecia, que pareciera el viento entrando por los acantilados de nuestras costas, silbando en su largo recorrido hasta perder fuerza y desvanecerse. Un lento vaivén constante, prolongado, rítmico, como olas en el mar, como los molinos de viento o como la madre que arrulla al niño para calmarlo. El movimiento de muñeca que hace golpear las puntas de los dedos para dar paso al agitado cascabeleo que nos evoca a la lluvia de otoño chocando contra las hojas de los castaños. Cuatro instrumentos, pilares de nuestra música, que suenan a nuestra tierra, a nosotros, a lo que somos. Nos erizan la piel porque nos recuerdan de dónde venimos, que nos hacen mover los pies sin quererlo y que allá, donde los escuchemos, nos despierta ese pedacito de aterriña que llevamos dentro. Cuatro sonidos que suenan a nuestra historia, a nuestra familia, a nuestro hogar, porque nos suena a Galicia.